tere! Ikka sõidame! Pauk käis ja... Pauk käis. Mis pauk? Oleme endiselt ilusas päiksepaistelises Los Angeleses. Ja truckstop on ka endine. Ja siin on meie kolmas autoabi 3 nädala jooksul. Hommikul hakkasime siis minema, et võtame uue koorma peale ja hakkame kodu poole liikuma. Aga ABS tuli põleb. Ja sõita sellega ei tohi. Kutsusime nüüd autoabi. Vaatame, mis saab. Kas jõuame koormale järgi või ei jõua. Eile istusime, ootasime koormat, ei saanud. Täna saab, aga uus probleem. Ma ei tea, siin kõrval on meil mingi kong ja igastahes siit kongist tulevad õudsad hääled, et inimesed räägivad, ma ei tea, kas siin on mingi inimkaubandus käib või? Kuule, kas siin kongis on keegi või? Üks räägib seal auto taga, aga mulle tundub kongist on vähe. Ei no siin kongis on igastahes ja mehhikokeelne jutt tuleb siit. Mis keelne? Mehhiko, Hispaania. Siis on inimkaubandus, usu mind, et on. No igastahes siin on, igastahes räägivad inimesed siin kongis. Äkki ma teen neile tagant ukse lahti, nad saavad õhku vahepeal. Ma ei tea, igastahes väga kahtlane värk on siin. Tahaks ära saada siit. Mehaanikud on vist Armeeniast pärit ja vist on mingisugune sensor läbi, et siin pidi olema mingid 4 sensorit ja üks nendest on läbi. Särkan. Ja nad räägivad selles keeles, milles ma ei saa aru üldse mitte midagi. Aga küsi, et nad räägiks sinu keeles. Aga nad sinuga ei räägi või? Vahepeal räägivad inglise keeles. Aga mis ta ütles? Mis probleem on? Ta ütles, et üks sensor vist, aga ta ei tea milline veel, et mõõdavad. Teine vend läks auto alla vaata. Vaati seal auto alla. Mis siis pikali ilus? Ei, istub. Istub seal all. Kontrollivad juhtmed. No juhtmed ma kontrollisin hommikul kõik üle. Minu meelest on juhtmed terved kõik. Okay. Keegi öösel lõikas juhtmed läbi. Jah, siin tehakse vahest lollusi. Kui kellegile midagi ei meeldi, et liiga kõrvale ligidale parkisid. No sa oled parkinud ka tegelikult natuke valesti. No, mul ei tule alati välja ju. Oleme jälle teel. Saime oma ABS-i tule kustutatud ainult $500 eest. Ja kaua seda fiksiti? Ainult 1,5 tundi puhastati ära sensor ja küsiti $500. See on Los Angeles.
nüüd läbi või? ma ei taha rääkida enam. Meil on, palju meil minna on? Ütleme 5 miili või? Ei ole, 2 miili. Vähem, 1 miil, 2 kilomeetrit. Ja me liigume nii kiiresti. Ja me istume siin ja meil on 15 minutit aega, et meid üldse jutule võetakse, et koorem peale laetakse. Ja kui seal on mõni auto ees, siis me ei saagi täna jälle koormat. Ja siis oleme jälle Californias ühe terve öö. Mis sul California vastu on? Ta on koju juba. Ei ole hullu. Aga vähemalt liigub. Liigume. Nii, saime oma koorma kätte. Jõudsime 5 minutit enne 2. Saime peatäie sõimata, et miks me nii hilja tulime. Aga koorma saime kätte, muu pole oluline. Kästigast kiivrid ja saapad ja pikad püksid ja kõik pähe panna. Sõimamine käib alati asja juurde, aga ilma sellelt ei saa. Jah, no muu ei ole oluline, peaasi koorma kätte saime, on ju. Saab kodu poole lõikama siit. Jah, meil on peaaegu 4 päeva aega sõita sinna. Bye Los Angeles, saime koorma peale ja liikuma. Mis sa prillid ette panid? Päike paistab. Hea meel, et saab kodu poole liikuda. Tädi, kes algul näo täis sõimas, oli pärast jumala semu, rääkis terve eluloo ära. Oli kuri, et me nii hilja läksime, et tema ei saa õigel ajal koju. Oli jah, natuke ütles, et tema ei saa õigel ajal koju, sul on 15 nurki vaja. Kuna me tegime nii kiiresti, siis ta sai... Trappidel oli vist mingi muu tee. Trappidel oli mingi muu tee vist. Hoopis teistsugused mäed kui Nevadas olid. Teistsugused on? Ja rohelisemad ja suuremad ja Nevadas ei olnud nii suuri. Traffic on mõnus mägedes. Teed? Söön pulgakommi. Hästi paljud trakid on tee ääres, overheating ja üks oli maha põlenud just. Väike peatus. Kontrollime koormat. Tere! Ja siin on mingi meteoorikraater kuskil ja ma vaatan, mis siin huvitavat on. Mis sa oled, kivikuningas nüüd või? Mis sa räägid? Mis sa oled, kivikuningas või? Olen jah. Täna on siis, mis päev? 27. oktoober. Eile alustasime sõitu Los Angelesest kodu poole. Kokku on sõita 1900, palju? 20-50 miili või? Mingi 3000 kilomeetrit. Ja täna on reede, nii et meil on veel
2 pikka päeva, et esmaspäeva hommikuks koorem ära anda. Väga ilus vaade on see. Ma näen taevast. Tule ka siia üles. Tule siia üles. Kus me oleme? Arizonas või? Olime jah, Arizonas. Arizonas. Üpris Grand Canyoni lididel. Sõitsime Grand Canyoni exitist mööda mingi aeg tagasi. Siia on meteoriit kokku. See sama ongi. Ma arvan, et see oli eksitus maandud ja sealt kuskil ligidel. Üle. Tee peal panime siia taha ja ette panime ekstra rihmad, et koorem ette või taha ei liiguks. Metallirullid on alles. Ka veel pingutama korra. Mis see kell on? 10 läbi. Kell on, ei näegi, kus see kell on siin. 10.27 on kell juba. Ja just natuke aega tagasi jõudsime siis ööbima siia bensukasse. Sõitsime täna maha siis kokku 750 miili ehk siis 1200 kilomeetrit. Ja sõiduaega oli
koos peatustega 13 tundi. Et nüüd oleme Texases ja magame ära ja homme sõidame edasi. Pool maad on sõidetud. Hommikut. Tere hommikust! Täna on siis nüüd pühapäev ja oleme sõitnud nüüd, eile sõitsime mingi 700 miili maha. Õhtul jõudsime truckstoppi ja nüüd hakkasime liikuma. Viimased 300 miili on jäänud veel. Aga siin on üks truck on ennast kraavi osanud ajada. Eile õhtul oli hästi crazy ilm, vihma sadas ja oli ka üks truck oli kraavis külili. Kihutavad ka hullu moodi, nii et Rakiõnnetused on igapäevased. on ja nad kihutavad ka hullu moodi. Sellel on veel hästi läinud. Eile oli üks külili ja üks oli maha põlenud ja nüüd on siis niimoodi, et jõudsime nüüd lõpuks siia kohale. Andsime oma koorma just pool tundi tagasi ära. Et täna on esmaspäeva hommik, jah. Ja kus me oleme? Lafayette, Indiana. Me oleme Lafayette, Indiana ja me tulime Californiast ja me kokku sõitsime. Mitu tundi me sõitsime kokku? Sõitsime 2150 miili ja 34 tundi. 34 tundi sõitsime. Sõiduaeg. Oli sõiduaeg, jah. See 2150 miili. 2150 miili, jah. Oli mingi ligi 3500 kilomeetrit. 3400 millegiga. Ligi 3500 kilomeetrit. Ja ligi 3500 kilomeetrit. Ja me tahtsime nädalavahetuses koju saada, aga me ei saanud, kuna Californias me olime ühe päeva, ei jõudnud ühele koormale järgi ja pidime päeva ekstra seisma seal ja nüüd on esmaspäeva hommik ja nüüd me ütlesime dispetserile, et me tahame koju minna kolmapäeva õhtuks. Et siis me läks neljapäev reede, laupäev, pühapäev kodus ja esmaspäeva alustaks uuesti sõitu. Et eks see nüüd näha ole, kui pikad otsad dispetser meile annab, kas ta arvestab sellega, et me kolmapäeva õhtuks koju saame või ei saa. Et eks näib.